Hello. Satu lagi modifikasi Kawasaki Vulcan S bergaya touring. Dimulai dari bagian depan, kita pasangkan fairing serta lampu daymaker. Oke, bagian depan spakbor tidak luput dari modifikasi. Kita buatkan baru dengan model ductile pada bagian ujungnya. Oke, di bagian bawah kita buatkan crash bar untuk penahan benturan. Bootpack asli kita ganti dengan produk aftermarket. Oke, lanjut ke bagian atas, kita buatkan inner fairing, penambahan beberapa aksesoris serta penggantian stang bergaya ape handlebar. Bagian tangki Kawasaki Vulcan S ini tidak mengalami perubahan, kita tetap biarkan dalam keadaan original. Oke, lanjut ke bagian bawah belakang, kita ganti footbag, battery cover serta penambahan saddle box. Oke, di spakbor bagian belakang sama sekali tidak mengalami perubahan. Knalpot kita ganti dengan dual muffler. Oke, sentuhan terakhir demi kenyamanan, kita buatkan jok 2-in-1. Pada bagian belakang jok ini kita buatkan CC bar serta sandaran dan back rack.